Ga i nawr drosglwyddo yr awenau i chi. A dyna fe. Dwi wedi gwneud di yn giaffer. Oedd y gair defnyddiodd rhywun i ni yn host am y bore yma. Iawn? Dyna ni. Diolch yn fawr iawn, Hywel. Ia, diolch yn fawr iawn i chi gyd. Mae'n hyfryd iawn gael bod yn arwain gwasanaeth eto y bore yma. A diolch i Hywel Halys sydd wedi bod wrthi. Dwi'n gwybod bod nhw wedi weld sawl tŷ a dwi'n dallt pan bod Hywel yn dweud bod nhw'n mynd i fusnes gwerthu tai wrach. Ond na, diolch yn fawr iawn am hynny a edrych ymlaen cael bod lawr yna hefo chi. Wel, gadwch i ni droi at yr arglwydd mewn gweddi i gychwyn yn gwasanaeth. O Dduw, ein tad yn efol a sanctaidd, diolch yn i ti unwaith eto am y cyfle i ddod i'th bresenoldeb di. Dyna ni'n gofyn i ti'n harwain ni drwy dy lan ysbryd, i ddeall o'r newydd yr hyn yw'r i ti am i ddweud wrthyn ni. Gad i ni garu a cyfloedio'n gilydd. Gad i ni arglwydd gysur o'n gilydd. A gad i ni ddod at fwrdd y cymundeb gyda'n gilydd. Gan y bod ni yn un teulu yng Nghrist. Bydd gyda ni yn ystod y gwasanaeth felly. Gan y bod ni'n gofyn hyn o hyn enw ac yn heiddiant yn Arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Wel, gadwch i ni ganu yn hemyn gyntaf bore yma o tyred i'n gwaredu Iesu da. Ni yn gwneud yn siŵr bod y share sound ymlaen. Ni gyd ganu hon felly.
Wel, fe ddaw yn darlleniad ni bore yma o lyfr Jona, ac i'r benod cyntaf adnodau 1 i 17. A dwi am ddarllen fel y gymau am fan hyn o Feibl.net, gyda chi ni wrando. Dyma'r arglwydd yn dweud wrth Jona, fab Amitai. Dos i ddinas fawr Ninefe, ar unwaith. Dwi eisiau ti gyhoeddi barn ar y bobl yna, oherwydd dwi wedi gweld yr holl bethau drwg maen nhw'n ei wneud. Ond yma Jona'n ffoi i'r cyfeiriad arall, i Sbaen. Roedd o eisiau dianc oddi wrth yr arglwydd. Aeth i lawr i borthladd Jopa, a dod o hyd i long oedd ar fin hwylio i Tarsus yn Sbaen. Ar ôl talu am ei docyn, aeth gyda nhw ar y cwch a hwylio i ffwrdd, mwyn dianc oddi wrth yr arglwydd. Ond dyma'r arglwydd yn gwneud i wynt cryf chwythu ar y môr. Roedd y storm mor wyllt, nes bod y llong mewn perygl o gael ei ddryllio. Roedd criw y llong wedi dychryn am ei bywydau. Dyma pob un yn gweiddi ar ei dduw am help, a dyma nhw'n dechrau taflu'r cargo i'r môr, mwyn gwneud y llong yn ysgafnach. Ond roedd Jona'n cysgu'n drwm drwy'r cwbl. Roedd o wedi mynd i lawr i'r howl di-orwedd i lawr, ac wedi syrthio i gysgu. Dyma'r capten yn dod ar ei draws a'i ddeffro. Beth wyt ti'n meddwl wyt ti'n neud yn cysgu yma, meddai? Cod a galw ar dy dduw. Falle bydd yn ein helpu ni, a'n cadw ni rhag boddi. Dyma griw'r llong yn dod at ei gilydd a dweud, gadewch i ni ofyn i'r diwia, ddangos i ni pwy sydd ar fai am y storm ofnadwy yma. Felly, dyma nhw'n taflu coelbren, a darganfod mae Jona oedd e. A dyn nhw'n gofyn i Jona, dywed pam mae'r drychineb yma wedi digwydd. Beth ydy dy waith di? O ble wyt ti'n dod? O ba wlad? Pa genedl wyt ti'n perthyn iddi? A dyma Jona'n ateb, Hebrewr ydw i. Dwi'n addoli'r arglwydd, Duw'r nefoedd. Fod i'r Duw sydd wedi creu y môr a'r tir. Pan glywon nhw hyn, roedd y dynion wedi dychryn yn fwy feill. Beth wyt ti wedi wneud o'i le, meddan nhw. Roedden nhw'n gwybod ei fod o'n ceisio dianc oddi wrth yr arglwydd, am ei fod ef wedi dweud hynny wrthyn nhw'n gynharach. Roedd y storm yn mynd o ddrwg i waith. A dyma'r morwyr yn gofyn i Jona, be nawn ni hefo ti? Oes rhywbeth allwn ni wneud i dawelu'r storm yma? Dyma fo'n atab, taflwch fi i'r môr, a bydd y storm yn tawelu. Arna i mae'r bai eich bod chi yn y storm ofnadwy yma. Yn lle gwneud hynny, dyma'r morwyr yn ceisio rhwyfo'n galed i gyrraedd y tir, ond methu wnaethon nhw. Roedd y storm yn dal i fynd o ddrwg i waith. Felly dyma nhw'n gweddio ar yr arglwydd. O plis, arglwydd, paid a gadael i ni foddi oherwydd y dyn yma. Paid cosbi ni am wneud hyn iddo os ydy o'n ddi-eog. Ti sydd wedi achosi hyn i gyd i ddigwydd. Yna dyma nhw'n gafal yn Jona a'i daflu i'r môr, a dyma'r storm yn tawelu. Roedd hyn wedi gwneud i'r morwyr ofni'r arglwydd, go iawn. A dyma nhw'n addo ar lw, y bydden nhw'n offrymu a berthau iddo. A dyma'r arglwydd yn anfon pysgodyn mawr i lyncu Jona. Ac roedd Jona ymol y pysgodyn am 3 diwrnod a 3 noson. Wel, diolch i Dduw am ei air i ni y bore yma. Wel ia, fi es i erioed
yn un am redag, a does a ddim gwobrau un ohona chi i ddyfalu os ydw i yn un sydd yn rhedag ei peidio. Ond trio fy ngorau lawer gwaith yn y mabal gampa yn yr ysgol, da chi'n cofio mabal gampa yn yr ysgol? Fi oedd y person wastad yng nghefn yr ras, reit? A sawl person yn fy lapio i ar y ras honno. Ac mae yna rai pobl dwi'n credu sydd ddim fod i redag a dwi'n un ohonyn nhw. Ond gorffan ddiwethaf, ar wahân i'r rhai a gafodd dysysgrif yn cyntaf, yr ail a'r trydydd, mi ges inna hefyd dysysgrif. A'r dysysgrif yna oedd ymdrech ora y ras. Wel, ia, a hynny oherwydd mod i wedi gorffan a mod i heb roi i fyny. Allwch chi ddechmygu mam rwan a mi nath i. Roedd hi'n deud oedd pawb o dylan dig at dysysgrif yn y mabal gampa. A sawl un yn cwestiynu os sut fath o dysysgrif oedd hwnna. Ia, nes i rioed chwaith fframio y dysysgrif. Ond ia, rhedeg neu ffoi mae Jonna yn ei wneud. Rhedeg i ffwrdd oherwydd nad ydi o yn hoffi rhyw dasg a roddwyd iddo fo. A oedd Jonna ar fai yn rhedeg i ffwrdd. Yn yr Hen Testament, yr hyn a welwn ni wrth gwrs ydi Duw yn rhoi neges i'r proffwydi ac yn gofyn iddyn nhw gyhoeddi y neges honno. Ac mi rydyn ni'n gweld yn yr Hen Testament fod hynny yn swydd anodd iawn i'r proffwydi. Ac yn benodol felly i Jonna. Doedd o ddim isio mynd i Ninive oherwydd roedd o'n gwybod sut bobl oedd yno. Mi roedd gan y proffwydi dasg anodd. A doedd y tasga anodd yna ddim fel arfer yn dod mewn fine print gyda swydd ddisgrifiad. Mae Jonna fan hyn, dywedodd Duw wrth Jonna i fynd i Ninive yn Assyria. Reit? Ac fel mae'n digwydd ar y pryd, roedd pobl yn cysylltu Assyria efo creulondeb mawr felly. Yn bobl oedd yn anifydd, yn anffyddlon, yn pechu. A roedden nhw'n ymosod yn grylon ar bobl o'r tu allan hefyd. Ac roedd Duw wedi gofyn i Jonna nid yn unig i fynd i Assyria, ond i fynd i'r brifddinas ei hun, sef Ninive. Os oedd rhyw fath o greulondeb yn digwydd yn Assyria, dwi'n credu mai Ninive oedd y ffair llewod. A felly doedd dim rhyfedd fel Jonna yn rhedeg i ffwrdd oddi wrth y dasg yma. Dwi'n credu fyswn i wedi gwneud hefyd. O bosib eich fysa chitha yn gwneud yr un peth. Cyhoeddi negas Duw oedd swydd y proffwydi. Cyhoeddi newyddion da am Grist oedd swydd y disgyblion a'n swydd nina hefyd yn cyfrifoldeb ni. Ac yn aml iawn, ar hyd y canrifodd, yr hyn da ni'n wedi weld ydy enwedig y disgyblion felly, a rhai o genhadwyr, bod yna erledigaetha yn digwydd. Bod y rhai sydd yn cyhoeddi newyddion yr arglwydd yn cael eu herlyd oherwydd eu bod nhw yn cyhoeddi'r newyddion da. Mae gen i ffrind, Victor ydi enw fo, mae o yn dod o'r India, ac mae India yn le, mae India wedi bod yn y newyddion yn yr wythnosau diwethaf oherwydd y pandemig yma, da ni'n gweld y cynnydd mewn achosion yna. Dwi'n siŵr bod ni'n gweddio dros bobl India ar hyn o bryd. Ond mae Victor yn un o'n i hefo fo ar daith cenhadol yn Ne Affrica ac India.
Ac fe ddedodd wrtha i bod does na ddim lot o Gristnogion yn yr ardal yr oedd o'n byw yn Ogledd India. Ac yn bendant yn ei bentra fo felly. Ac fe ddedodd os ydy pobl yn dod i wybod fod yna Gristnogion yn byw yn ei bentra fo, y bydda y bobl lleol yn ymosod arnyn nhw, i gyrru nhw o'i cartrefi ac yn llosgi tai nhw i'r llawr felly. Ac mi ddedodd wrtha i fod na dwrw mawr wedi digwydd yn ei bentra fo ar un adag, a bod y bobl yn y pentra yn llosgi tai Cristnogion i llawr ac yn ymosod arnyn nhw, ac roedd o wedi gorfod ffoi. Mi ddwedodd o, mi nes i ffoi o'r sefyllfa yna gyda fy nheulu. Oherwydd taswn i ddim wedi ffoi, medda fo, fyswn i ddim yma yn sôn amdano fo hefo ti heddiw. Fyswn i ddim wedi gallu cario ymlaen i rannu y newyddion da gyda phobl eraill taswn i wedi cael fy nal. I mi nath hynny wneud i fi dorri lawr a chrio hefo fo ar y pryd. Oherwydd, y stori ofnadwy ddigwyddodd fod o wedi gorfod ffoi ei gartra, oherwydd bod yna bobl yn ymosod arnyn nhw felly. Y rheswm oedd o eisiau ffoi, nid oherwydd fod o yn poeni am ei fywyd ei hun, ond yn hytrach fod o eisiau cario ymlaen i rannu y newyddion da gyda phobl eraill. A dyna'r rheswm pam nath o redeg i ffwrdd. Ac o'n i'n meddwl, hawdd iawn fysa rhywun wedi gallu troi, troi i gefn ar ddiw, efallai, o fod mewn arlwyddigaethau tebyg i hynny. Dwi'n credu mewn bywyd, mae yna lawer o ups and downs i ddefnyddio'r gair Saesneg. Os ydyn ni'n hoffi hynny neu beidio, mi ddaw na adega yn ein bywydau ni lle da ni eisiau rhoi goreddi, eisiau rhoi give up, gan nad ydyn ni'n gallu gweld y ffordd yn glir neu meddwl fod y dasg sydd o'n blaenau ni yn anodd. Pethau da ni'n ei weld weithiau, mae hyn yn amhosib i ni. O gen i jigsaw ystalwm, mi geisio am bresant Dolig. Diolch gen i ddim mwy oherwydd nes i luchio fo allan achos o'n i wedi gwylltio fo impossible puzzle. So rwy'n di gwneud y jigsaw yma, yr impossible puzzle, lle mae gan rhai ohonych chi y jigsaw. Ond be ydy'r jigsaw oedd llun o baked beans. Right? A oeddech chi'n gorfod trio ffitio'r darna i roed at ei gilydd. Ac fe gymrodd o oriau i mi drio gwneud hwn. Ac yn y diwedd, mi nes i lwyddo i roed y darna gyda i gilydd mor anodd oedd gwneud hynny. Rhywbeth oedd i weld yn impossible, a dyna pam ma'n rhoi yr gair impossible puzzle arno fo ynde. Ia, llwyddo nes i'n diwedd o'n i wedi gwylltio efo fi'n hun wrth drio i wneud o. Yn yr un modd pam roedden nhw'n rhedag yn y Mabolgampa, roedd y dasg i mi i weld yn amhosib, ond llwyddo nes i. Dwi'n credu fod Jonna wedi meddwl fod y dasg a roddwyd iddo fo yn amhosib. Right? Wedi meddwl ei fod o yn rhy anodd. Fod peryg i'w fywyd o, a i fod o wedi cymryd cam yn ôl ac wedi rhedeg i ffwrdd oherwydd y sefyllfa. Da ni'n gallu cydymdeimlo gyda Jonna yma'n hyn yn dydan. Cyn cychwyn rhyw dasg, mae'n rhaid i ni gael amser i feddwl amdano fo. Ac os nad ydyn ni'n meddwl yr holl beth trwyddo fo yn iawn, mae peryg i'r dasg penodol yna fynd yn flop. Dyna'r peth dwythaf ydyn ni eisiau ddigwydd ynddo. Cafodd Jonna amser i feddwl am y dasg oedd o'i flaen tra roedd o yng Nghrombil yr Anghenfil. Ond yr oedd hynny ar ôl iddo redeg i ffwrdd. Gwrth feddwl am y dasg sydd o'n blaen ni, boed yn dasg bach neu'n fawr, mae rhaid i ni feddwl amdano yn bosib. Un o'r pethau oedd rhaid i Jonna sylweddoli oedd
doedd o ddim yn mynd i Nineve ar ei ben ei hun nagodd. Yr oedd Duw hefo fo pob cam o'r ffordd. Mae yna un cymhariaeth mawr sydd yn clymu ni i'r Testament Newydd. Wrth gwrs dwi'n sôn am y storm ar y môr, ynde. Da ni wedi gweld yn y darlleniad Jona fod Jona'n cysgu pan oedd y storm mawr yn digwydd ar y môr, ac yr un peth oedd Iesu'n cysgu ar y storm hefyd, yn y storm hefyd ynddo. Ond yr hyn da ni'n ei weld yn hanes taweli'r storm ydy Iesu'n deud, pam da chi'n poeni, da chi ddim yn gwybod fy mod i hefo chi'n de, lle mae'ch ffydd chi. Hynny ydy, beth ydy'r stormydd bywyd yna yn ein bywydau ni? Stormu sydd yn trio'n taflu ni dros ochr y cwch. Beth yw'r pryfadau ymyl y dipyn yna yn ein bywydau ni? Yr hyn oedd rhaid i Jona sylweddoli oedd fod Duw yn mynd i fod gydag o yn y dasg yma. Y dasg anodd oedd o'n mynd i wynebu ynde. Fel mae Crist gyda ni. Fel yr oedd Crist gyda'r disgyblion ar y storm ar y môr. O'n i'n deud fod yn sôn am Victor yn gynharach cyfle i fynd allan i Affrica ac India hefo fo 10 arall o bobl felly. Fi eisiau allan yna am bron i 10 mis, wel dros 10 mis. Doeddwn i ddim yn siŵr os oeddwn i am allu fod yno am gyfnod mor hir. Swn i yn colli adra ac yn y blaen. Ond o'na un adnod yn benodol oedd fy nghadw i fynd, sef yr adnod yma o Philippiaid 4:13, a mae'n berthnasol i'r stori ac i'r neges sy gennym ni heddiw. Mae gen i gryfder at bob gofyn drwy'r Meseia sydd yn fy nerthu i. Un adnod oedd yn datgan i mi fod unrhyw dasg yn bosib. Credaf mae'r sylweddoliad yna sydd ei angen arno ni pan da ni'n cychwyn unrhyw beth. Yn enwedig wrth i ni droedio llwybr ôl Covid. Yr ail adeiladu sydd angen digwydd drwy eglwysu'r wlad i gyd, ond yn ein cymdeithasa ni hefyd. Y sylweddoliad fod gennym ni gryfder yng Nghrist ac mae unrhyw beth yn bosib. Hyd yn oed os ydym ni ddim yn llwyddo, y byddwn ni yn gwneud yn gorau posib. Mae yna gymaint o bobl ar hyn o bryd sydd yn ddi-waith oherwydd Covid felly. Mae yna gymaint o dlodi enbyd a y cynnydd mewn banciau bwyd ym mhob rhan o'r wlad. Os gwyn ni os na le i ni fel eglwysi i gamu mewn o fan hyn hefyd. I gynnig clust ac i gynnig cefnogaeth. Dyda ni ddim ar yn ben yn hunan, fel nad oedd Jona ar ei ben ei hun. Dwi'n credu fy mod i yn bendant fel Jona yn un a redodd i ffwrdd oherwydd fy mod i yn gorfod rhedag hanner milltir yn y mabog gampa. Ond yn dod i sylweddoliad fod popeth yn bosib drwy ffydd niw. Popeth yn bosib ond i ni gario ymlaen ac i beidio i roi gorau iddi. Fel hurdles yn yr Olympics ynde. Mae Cristnogion wastad yn defnyddio'r gymhariaeth yma. Mae'r ffydd Gristnogol fel rhedeg ras hurdles. Mae yna wastad hyrdla o'ch blaen chi, rhyw farriers neu wal yn rhwystro ni. Ar daith Cristnogol felly. Rhai pethau'n bethau personol, pethau eraill yn bethau cymdeithasol efallai. Ond trwy Grist a gyda Christ, mi rydyn ni yn llwyddo i ddod drost yr hyrdla hynny, ond i ni ymdrechu yn ddigon calad. Ac i wybod fod gweld diwedd unrhyw dasg yn dod a boddhad. Y mynd i ddod â Christ reit i'r canol, a i fod o yn cael ei anrhydeddu drwy'r cwbl i gyd.
Fe roddodd Iesu'r ysbryd glân yn rhodd i'r disgyblion. Ac wrth i ni ymlwybro tuag at y Pentecost, yr ysbryd glân yn rhodd ynde. Yr ysbryd glân oedd yn galluogi y disgyblion i fynd allan ac i rannu'r newyddion da gyda bobl o bob man. Ac i wybod nad ydym ni ar ein ben ein hunan, dyna pam fe roddwyd yr ysbryd glân, i ddangos fod Crist dal gyda ni drwy'r ysbryd glân. Yn drechwn felly, i gael y tystysgrif yna, fatha ges i rhai blynyddoedd yn ôl bellach. Tystysgrif hynny sydd yn deud ymdrech orau ras. Dyna i gyd mae Duw yn gofyn amdano, ein bod ni yn rhoi o'n gorau. Mwyn i enw. Amen. Mi gawn ni gyfle rwan i wrando ar gerddoriaeth a chyfle i ni i droi a myfyrio mewn gweddi felly. Dwi'n gofyn i chi offrymu gweddi dawel wrth wrando ar y gerddoriaeth yma. Mi glywaf dyna'r lais ar Dôn Sara a cor meibion Potarddilos yn fan hyn yn canu yr emyn felly. Ac mae o'n gyfle hefyd i rhai sydd heb fara a gwir i allu mynd i nôl hynny yn ystod y gan yma, gan y bydda ni yn dod at ffwrdd y cymyn wedi y gan felly. Gadwch chi ni wrando. Mae'n neud yn siŵr. Chi'n clywed hwnna?
O gyfeillion, mi rydyn ni rwan yn ysau at ffwrdd y cymyn. Gwahoddiad sydd yma ychydig yn wahanol dros Zoom. I ddod o amgylch y bwrdd. Fel o gnath y disgyblion cyntaf hynny yn oruwch ystafell. Dod at y bwrdd fel eglwys, fel teulu Crist. Heddiw, mi rydyn ni hefyd yn cydnabod fod na fylcha o amgylch y bwrdd. Bod rhai unigolion yn absennol. Ac yn bwysig i ni nodi wrth ddod at fwrdd y cymyn, wrth gwrs am Meirion Jones, a roddodd gymaint o wasanaeth i'r eglwys. Wrth ddod at fwrdd y cymyn heddiw rydyn yn cydnabod gymaint o golliad yw'r brofedigaeth honno i'r eglwys. Rydyn ni wrth reswm fel eglwys, fel teulu yng Nghrist yn cydymdeimlo gyda chi Ros a'r teulu i gyd. We extend our deepest sympathy and profound sympathy to you, Ros, and all the family in your bereavement. Mi rydyn ni hefyd yn cydymdeimlo â theulu galar arall. Rydyn ni'n cydymdeimlo'n ddwys gyda chi Tom a Rhiannon yn eich brofedigaeth o golli Dafydd Price. Fi sy'n weinidog ar Dafydd am 7 blynedd yn Llandudno ac wrth ddod at fwrdd y cymyn heddiw rydym yn cofio am y golliad a'r brofedigaeth honno'n ogystal. Gadwch i ni roi at yr arglwydd mewn gweddi. O Dduwyn Tad, diolchwn i ti am y cyfle i ddod i'ch presenoldeb di. Gyda'n gilydd, dwi'n at dy fwrdd. Wrth nesau at fwrdd y cymyn. Gyda'n gilydd, arglwydd rydyn ni teimlo'r golled yn ein plith heddiw. Cyflwynwn i ti heddiw deuluodd galar yn ein plith sydd wedi colli rhywun sydd yn annwyl iddynt. Gan dy fod yn dduw cariad, yn dduw heddwch ac yn dduw cysur. Gofynnwn i ti lapio'r teuluoedd yn dy gariad a'i cysur. Gofynnwn hyn oll felly yn enw ac yn heiddiant yn Arglwydd Iesu Grist. Amen. Fi ydy'r bara sy'n rhoi bywyd, medda Iesu. Fydd pwy bynnag ddaw ata i ddim yn llwgu, a fydd pwy bynnag sydd yn credu yno fi ddim yn sychedu. Fyddai'n byth yn gyrru ffwrdd unrhyw un sydd yn dod ata i. Mae gadwch i ni wrando ar eiria sefydlu'r swper, fel mae'n cael ei osod ganddo ni gan yr apostol Paul yng Nghynta Corinthiaid. Oherwydd fe dderbyniais i oddi wrth yr arglwydd, yr hyn hefyd a draddodais i chwi. I'r arglwydd Iesu yn os a brydychwyd ef gymeryd bara. Ac wedi iddo ddiolch, fe'i torodd a dweud, hwn yw fy nghorff sy'n cael ei dorri eich mwyn chwi. Gwnewch hyn cof amdanaf.
Yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swpar gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro yr yfwch ef, cof amdanaf. Oherwydd bob tro y byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd, hyd nes y daw. Swper yr arglwydd yw'r wledd yma. Felly mae croeso i bawb sy'n caru'r arglwydd ymuno hefo ni o amgylch ei fwrdd. Felly gyfeillion, dyma'r bara a dorodd yr arglwydd Iesu. Gadewch i ni fwyta o'r bara cof amdano. Yn yr un modd hefyd fe afelodd yr arglwydd mewn cwpan o win, gan ddeud hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed. Gadwch i ni felly yfed o'r gwin cof amdano. O arglwydd, mor ddymunol yw cael cwrdd. Ym hoff anwylid wrth ei fwrdd. Loni yn ei gariad llawn, a thawel orffwys ar yr iawn. Dyn ni'n diolch i ti arglwydd am ein porthi am bwydo fel aelodau ysbrydol Crist. Yn cadarnhau yn sicrwydd y wirionedd yr Efengyl. Yn gofyn i ti felly yn hanfon ni allan i rannu y newyddion da. I'n hanfon ni allan yn ôl dy ddymuniad. O Dduwyn Tad. Dduwyn gweddi gan yn bod ni'n gofyn hyn o yn enw ac yn heiddiant yn arglwydd Iesu Grist. Amen. Gadwch i ni droi at yn emyn olaf, sef pan oedd Iesu dan yr hwylion. Gadwch i ni gyd ganu yr emyn yma gyda'n gilydd felly. Share sound.
Y gras yn Arglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda chi oll. Amen. Dwi wedi trosglwyddo'r host yn ôl i chi, Hywel. Diolch yn fawr, Dylan. A diolch yn fawr iawn am yr oedfa bore yma eto. Diolch yn harwen ni mor syml ac mor ddidwyll at fwrdd y Cymyn. Ac oedd hi'n braf cael rhannu Cymyn gyda'n gilydd y bore yma eto. Diolch yn fawr iawn. Yn gwerthfawrogi arweiniad un fawr iawn i ni. Wel nawr, mae yna 44 o aelwydydd yn dal yn y cwmni, o'n i'n 30 o gynulleidfa i gyd. A wedyn